Um daginn var ráðist á mig og ég var kýldur andlitið við tökur á nýju Instagram-vídeói. Síminn sem ég hélt á brotnaði iPhone X. Sem betur fer tók meðlumu skillsgang vídeóið upp. Hér er vídeóið, gjöru svo vel, ekki fyrir viðkvæma. Psyche, fuck these niggas. Bitch, I'm silly. I'm from chopper, shoot your shit up, let's get busy. Drinking Henny, going brazy, popping pillies.